pamilya niya kung anong nararamdaman ko ngayon. Iparamdam mo! Panginoon ko, iparamdam mo sa pamilya niya. Agladladingit dagiti pamilya, gagayem ken katrabakwan ni Provincial Fire Marshal, iti probinsya tayo nga Ilocos Sur, ani Superintendent Ruben Pascua, kalpasan ang napaltugan, iti napalabas arabii. Hunyo 6, deto'y metlang atawen. Bandang alas 9 ang napasamak. Segun iti kapulisan iti syudad iti Bigan, ti biktima ani Superintendent Pascua ket kasangsangpet na nga naggapo iti biyahe nga napan immiliw iti pamilyana. Nanganpay iti biktima nga ditan nga agururay iti nabigbig nga masuspecha ani Captain Ray Monico Asena agda mga deputy iti biktima. Awan tinanggeg nga rinidjar dagiti naka-duty nga BFP nga naggapo iti duwa nga opisyal iti uneg mismo iti opisina iti biktima. Malaksid lang iti dua aputok iti paltog. Aditan anapang kinita dagiti naka-duty nga bumbero ket ditan anakita dati opisyal dan nga nakadata iti suwelo nga nadigos iti bukod na nga dara. Ditan nga intaray ti kasitgan nga balay pagagasan ngem awan iti biag iti opisyal nga dimmanonen. Ni Superintendent Pascua ket nagsagrap iti dua nga tama iti paltog. May sa ti aking kanigid nga kiday na, ken iti barukong. Iti sanpay nga mabigbig no anya nga klase iti paltog. Kapuanan ta sanpay analpas iti autopsy iti biktima. Naibaga pa iti kapulisan iti press corps, nga adda nakita da nga paltog, nga papapati apaltik iti aking kanawan nga abaga iti biktima. Ti panagtultuloy nga investigasyon iti kapulisan, saan pay nga nabirukan iti masuspecha nga ni Captain Ray Asena. Imbig kasmet iti byuda iti biktima, anites Pascua iti sakit iti nakem na ken ti masuspecha. Ti inarabid na kenti asawa na. Sa mga taga-Bureau of Fire, ito, suspect sa asawa ko. Ito ang suspect sa asawa ko sa pagpatay sa kanya. Tulungan niyo ako bigyan ng katarungan. Bigyan niyo ako ng katarungan. Ikaw na walang iya ang Asena ka, danasin ng mga kamag-anak mo, ng kapatid mo, ng nanay mo, ng asawa mo, ng anak mo. Ang nararamdaman kong sakit. Maranasan ng buong kalakian mo ang nararamdaman namin sakit. Pag naramdaman mo na ang sakit na nararamdaman namin, bawi na kami. Ti panagtultuloy ti pinakipatpatang iti press corps iti asawa iti biktima. Ditana nga naibaga nga nagsingpet iti pimusay nga asawa na. Nga saan na nga maawat ti kastoy apapanaw iti asawa na. Kasi yung asawa ko, tanging masasabi ko, ang bait. Kahit pumunta kayo ng Novaliches ngayon, makikita mo ang street namin punong-puno na ng tao naghihintay. Kagabi pa, nag-iiyak pa lang akong nagsisisigaw dahil nalaman ko namatay yung mister ko. Ang kalye namin punong-puno na. Kasi ganun siya kabait eh. Andan yung kumpare namin, tanungin nyo kung sino gano'n sa kabait. Tapos sabi ko, yung almost 2 years na ipinagsisilbi niya rito, madadagdagan pa ng hanggang 2011, di ba? Ditape nga nagpatulong, iti byuda iti biktima, kadagiti kabaro, iti asawa na nga tumulong da kuma tinadaras apan nakasulbar iti kaso, tapno magunod da ti usto nga ustisya. Kaya ako nananawagan sa buong Bureau of Fire Department, Mr. Bandila, Director, lahat from the higher to the smallest rank, please, hanapin nyo sa tulong ng ating pamulaan. Maipalagip nga ti biktima ani Superintendent Ruben Pascua ket naiyanak iti ili ti magsinggal nga agdamang agnaed iti Novaliches, Quezon City. Dua nga tawen na nga nagserbi ti probinsya tayo nga Ilocos Sur ken manamnama nga agretiro kuma inton Disyembre ti umay nga tawen. Para iti press corps, Ryan Pardo.